пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Чӑн малтанах сире хӑвӑр пӑхма пултарнӑ ҫӗршер телеканалтан ҫак самантра хамӑрӑн тӑван наци телекуравне суйласа илнӗшӗн тав тӑватӑп. Эппин, эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене пӗрле аса илер-ха. Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать. Ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ Чӑваш Енри ял тӑрӑхӗсенче. Эпир хамӑр кӑларӑмсенче ҫӗр ҫыннисен пархатарлӑ ӗҫӗпе паллаштарсах тӑратпӑр. Ҫак тӗллевпе тӑтӑшах хуҫалӑхсене ҫитсе килме тӑрӑшатпӑр. Алина Сусметова корреспондентпа Александр Петров оператор Елчӗк районӗнче пулчӗҫ. Ҫакна халӑхра курӑк калаҫать теҫҫӗ. Апла пулсан шӑпах ӑна хатӗрлемелли, ӑна кӗртмелли вӑхӑт ҫитнӗ. Елчӗк районӗнчи Труд хуҫалӑхра ҫине тӑрсах утӑ хатӗрлеҫҫӗ. 404 гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк. Вӗсенчен 300 ытла гектарӗ ҫинче выльӑх-чӗрлӗх валли утӑ сенаж тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Ытларах халӗ эпир рулонлӑ чуксемпе тусан те турттарса пӗтернӗ. Пирӗн планпа утӑ хатӗрлемелле кӑҫалхи ҫул 450 центнер. Эпир 350 центнерне уже хатӗрленӗ ӗнтӗ. Ку уйра мӗн пурне плана тултарӑпӑр тесен те шутлатпӑр. Ҫу кунӗн кашни сехечӗ ылтӑнпа тан тенине тӗпе хурса тӑрӑшаҫҫӗ хуҫалӑхра. Тӑваттӑра тухнӑ куккурус уйне ҫумсемпе ним ҫамран сапса пӗтертӗмӗр. Ҫав водительсемех, ҫав трактористсемех пирӗн халь ирхине саккӑр хыҫҫӑн ӗнтӗ шӑрӑхланнине пула утӑ ҫине тухнӑ, пурте утӑ турттаратпӑр, канман. Кӗске вӑхӑтра ӗнтӗ пурне те пуҫтарса ӗҫлесе хӑварас тетпӗр. Утӑҫи вӑхӑтӗнче тивӗҫлӗ канурисем те пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Валерий Германов ӗҫе лайӑх йӗркелесе янипех кунта пенсионерсем ҫулла чылайӑн ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Антонина Баранова. Вӑл канӑва тухиччен те Труд хуҫалӑхра вӑй хунӑ. 36 ҫул ытла ҫак предприяти енне выртакан ҫула такӑрлатнӑ. Эпӗ ӗнтӗ мӗн ачаранпах ял хуҫалӑх колхозра вӑй хуратӑп. Колхоза пулӑшатпӑр. Эпир ҫемйипех ӗҫлетпӗр. Упӑшка та ман колхозра ӗҫленӗ, ывӑл ача та хай кин тоже колхозра ӗҫлет. Утӑ тиеме килтӗмӗр. Ҫамрӑк пурӑнси валли ялан тӑратпӑр утӑ. Ӗҫне кура пулӑшӑвӗ те пур хуҫалӑхран. Шалупа пӗрле уйра тӑрӑшакансене утӑ та валеҫеҫҫӗ. Кашни куншӑн пилӗкшер тӑваткал тӗрке пани кама савӑнтармӗ? Районти ытти хуҫалӑхра та паян выльӑх апачӗ хатӗрлессипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. 8000 яхӑн гектар ҫинчен ҫулнӑ курӑка утӑ тума, сенаж хатӗрлеме тата мӑйракаллӑ шултра выльӑха ҫу кунӗсенче ҫитерме яраҫҫӗ. Хальлӗхе 14 000 тонна сенаж, 5000 яхӑн тонна утӑ хатӗрленӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлессипе «Победа» пӗрлешӳпе «Комбайн» предприяти палӑртса хӑвармалла. Асӑннӑ хуҫалӑхсем сенаж виҫӗ-виҫӗ кун ҫурра хыврӗҫ. Техӗмлӗ те пысӑк пахалӑхлӑ апат хатӗрлерӗҫ вӗсем. Аслӑ Пӑла Тимешсем утӑ янтӑланӑ чухне ҫӗрле те ӗҫлерӗҫ. Ҫурхи уй-хир ӗҫӗсем тахҫанах вӗҫленнӗ, акатуйсем те кӗрлесе иртсе кайнӑ ӗнтӗ. Халӗ ял хуҫалӑхӗнче тухӑҫ ӑнӑҫлӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫум курӑкпа, сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑпа чир-чӗрпе кӗрешеҫҫӗ. Телее, кӑҫалхи ҫанталӑк сӑтӑрҫӑсене ытлашши ӗрчеме памарӗ. Уй-хирти тыр-пул ҫинче вӗсен пӗр-икӗ тӗсӗ ҫеҫ тӗл пулкалать. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар районӗнче курса ӗненчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Вӑрнарти уйрӑмӗн агрономӗсем кашни эрнере таврари хуҫалӑхсен уйӗсене ӑскӑчпа тухаҫҫӗ. Вунӑ хут сулса илсе унта мӗнле нӑрӑ е кӑпшанкӑ ҫакланнине пӑхаҫҫӗ. Урпа уйӗнче акӑ пӗр уҫӑ трипс тата швед шӑни тӗл пулать. Трипс пур культура ҫинче те пучах кӑларнӑ вӑхӑтра ӗрчет. Тӗш тырӑ тухӑҫне 30% таран чакарма пултарать. Тепӗртакран тухать ӗнтӗ мӗн? Клоп, вредная черепашка тухать. Вӑл ӗнтӗ хӑйӗн сӑмсипе шӑтарса кӗрсе вӑл тырӑ пӗрчисем хушшине ятарлӑ слюна ярать. Ҫав ятарлӑ слюна клейковина тума, клейковина пахалӑхне чакарать ӗнтӗ. Клейковина пахалӑхӗ чакнӑ пирки ҫӑкӑр кукӑль пӗҫернӗ чухне усӑ курма юрӑхсӑра тухать. Ҫак хуҫалӑх уйӗсенче культурӑсем чирленине палӑртман. Ҫӗртме уйӑхӗнче сывлӑм ытларах ӳкнӗрен хӑш-пӗр районсенче вара пучахсенче хура пӑнчӑсем тӗл пулнӑ. Кун пек ан пултӑр тесе хуҫалӑхсем тыра акас умӗн имҫамлаҫҫӗ. Ҫак меслетпе усӑ курни ҫӗрулми уйӗнчи сӑтӑрҫӑсенчен те сыхланма пулӑшать. Лартас умӗн эпир протеолит тӑваҫ теҫҫӗ, чиртен протеолит туса, хут кӑпшанкӑсем тапӑнасран ҫавӑн пекех протеолит туса. Колорадский жукан эпир лартнӑ ӗҫе протеолит тӑватпӑр мана, ҫӑвӗпе ӗнтӗ кӗместпӗр колорадский жукан. Фитофтороз сарӑласран специалистсем ҫӗрулмине тӗрӗс лартма сӗнеҫҫӗ. Касӑсен хушши сахалтан та 70 сантиметр пулмалла. Ҫулҫисем сарӑхасран ҫӗрулми ӳснӗ вӑхӑтра 2-3 хутчен хими препарачӗсем сапмалла. Колорадо нӑрринчен сыхланас тесен вара лартнӑ вӑхӑтра имҫамлани те ҫителӗклӗ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлес кӑмӑллӑ ҫынна патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшни хавхалантарса пырать, тет Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова. Хӑйсен ӗҫченлӗхӗпе, хастарлӑхӗпе тата харсӑрлӑхӗпе те палӑрса тӑракан чутайсем пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ. Пӗлтӗр ӗне вити ҫӗкленӗ, кӑҫал вара сӗт сумалли ҫурт хӑпартаҫҫӗ. Ӑна патшалӑх пулӑшӑвӗпе хӑйсен тата кредит укҫи-тенкипе ҫӗклеҫҫӗ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. 1370 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх сӑвӑнакан 500 ӑратлӑ ӗне, 3000 пуҫ сысна. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн пӗрлешӳ районта ҫеҫ мар, республикӑра та малта пыракан хуҫалӑх шутланать. Ун тилхепине 24 ҫул ытла Альбина Новикова тытса пырать. Пире анне ачаранах вӑл ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ те, ҫавӑнпа ертӳҫӗ ӗҫне те хӑрамасӑрах ҫыхӑннӑ пуль тетпӗр. Тата хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенӗсем хӑйсен ӗҫ вырӑнӗнче лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ те, вӑл мана савӑнтарать ертӳҫӗне. Вӗсем лайӑх ӗҫленипе вӗсен ӗҫ условине ман лайӑхлатас килет. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑхра паян 100 ытла ҫын тӑрӑшать. Кашниех хӑй ӗҫне пӗлсе типтерлӗн пурнӑҫласа пырать. Галина Сергеева ӗне сӑвакан ӗҫ условийӗсемпе кӑмӑллӑ. Коминтерна килнӗренпе 20 ҫул пӗр сисӗнмесӗр иртрӗ тет вӑл. Ун чухне ҫамрӑкчӗ, ӗҫлеме йывӑртарахчӗ. Ну, ун чухне пуҫӗ сахалччӗ, но ӗҫӗсем ытларах мӗнччӗ, алӑпа ӗҫлемелличчӗ. Халь ытларах механизированный. Мана ӗҫ вырӑнӗ килӗшет. Выльӑхӗсене те юратап. Вӗсемпе калаҫан, макрас килнӗ чух макӑран, шӑпӑртитлеҫ вӗсем, ятламасть сана. Выртакан чул айне шыв сӑрхӑнмасть тенине тӗпе хурса хуҫалӑхра вӑй хуракансем аталану ҫулне шыраҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса хӑйсен вӑйӗпе 600 пуҫ ӗнелӗх ҫӗнӗ вите ҫӗклесе лартнӑ. Ҫитес вӑхӑтра хӑтлӑ та типӗ вырӑнта ӗнесем хуҫаланма тытӑнӗҫ. Пӗлтӗр куна витене хамӑр укҫа-тенкӗпех турӑмӑр, 60 миллион тенкӗ тӑккаларӑмӑр. Кӑҫал вара сумалли блок теппӗр тата сӗтне упрамалли, сивӗтмелли. Ӑна тума 95 миллион ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илтӗмӗр. Ҫӗнӗ йышши сӗт блокне тума пуҫланӑ та ӗнтӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх кун пекки паянхи кун тӗлне республикӑра ҫук-ха. Сӗт блокне чикӗ леш енчи ӗҫ опытне тӗпе хурса ҫӗклеҫҫӗ. Мӗнпур вӑрттӑнлӑха хальлӗхе уҫса памӑпӑр. Подрядчик хӑй тивӗҫне вӑхӑтра пурнӑҫласан кӗркунне ӗнесене ҫӗнӗлле сума тытӑнӗҫ. Пӗлтӗр аккӑнта вот сулахай енче строительный коровник 600 вырӑна. Кӑҫал строить таппӑр молочно-доильный блок. Карусельный ӗҫе пуҫланӑ эпир май уйӑхӗнче кӑҫал. Халь пирӗн ӗҫсем пыраҫҫӗ кунта, монтаж конструкци пырать, металлоконструкци. Ӑна пӗтеретпӗр эпир кӗҫех. Эрне юлчӗ, 5-6 кунтах пӗтермелле. Малалла пулать технологи каять пирӗн. Карусельный система фундаментсем каяҫҫӗ. Параллельно халь эпир ӗҫлетпӗр еще пожарный резервуар заливатпӑр, навозохранилище уйрӑмлӑ пирӗн пур. Ҫитӗнӳсемпе мухтанма юратман чутайсем пуҫланӑ ӗҫпе лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра шултра мӑйракаллӑ выльӑх шутне ӳстерсе сӗт блокӗпе юнашар ҫӗнӗ вите ҫӗклесшӗн. Кӑҫал Шупашкарта хӑрушлӑхсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем программӑпа 830 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем туса ирттермелле. Вӑл шутра 30 ытла урам тата автотранспорт чарӑнмалли вырӑнсем. Лару-тӑрӑва хула администрацийӗнче ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Тӗп хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Малтан палӑртнинчен ытларах та хӑтлама май килнӗ кӑҫал. Шупашкарти Гагарин тата Айзман урамӗсенчи ҫулсене те ҫӗнетеҫҫӗ. 2019-мӗш ҫулта вара федераци программипе 800 миллиона яхӑн тенкӗлӗх ҫулсене хӑтлӑх кӗртмелле. Проекта 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамне, электроаппаратчиксен бульварне, Сӑкӑт тата Кӑкшӑм юханшывӗсем урлӑ выртакан кӗперсене те кӗртнӗ. Утӑ уйӑх пуҫламӑшӗнче хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа юсанӑ 8 ҫул лаптӑкне ятарлӑ комисси йышӑнчӗ. Ҫул-йӗр техники ӗҫе вӗҫленӗ хыҫҫӑн унта машинӑсем тикӗссӗн ярӑнма пултараҫҫӗ. Ҫакна манӑн ӗҫтешсем хӑйсем туйса хакларӗҫ. Юсаса ҫӗнетнӗ ҫула кашнинчех ятарлӑ комисси тӗрлӗ енчен тӗрӗслесе пӑхса йышӑнать. Пирӗн кӑҫал ҫак ҫулсене юсама 4 хутлӑ контроль пур. Пӗрремӗш вӑл управлени специалистсем тӗрӗслеҫҫӗ, иккӗмӗш вӑл общественный комисси тӗрӗслет, строительный контроль бюро специальный тӗрӗслекен организаци и тепӗр вӑл куҫса ҫӳрекен лаборатори. Магистраль, Дорисс, Воддорстрой пӗрлешӳсем хӑйсене шанса панӑ лаптӑксене кӑлтӑксемсӗр юсама тӑрӑшаҫҫӗ. Яваплисем ҫирӗп ыйтнисӗр пуҫне ҫул ултӑ ҫул лайӑх тӑрать тесе шантарса хут ҫине алӑ пусни те пахалӑха мала хума хистеттерет. Общество ӗҫне хастар хутшӑнакан Александр Алексеев яланах хӑйӗн машинипе тухать тӗрӗслеве. Ҫакӑ ҫул ҫинче шӑтӑк-путӑк пуррипе ҫуккине туйма май парать. Вӑл хулари ҫулсем юлашки вӑхӑтра тикӗсленсе пынине, машина урапи шӑтӑка кӗрсе кайнипе тертленменнине палӑртать. Тӗрӗслемелли пӗрремӗш лаптӑк – Чапаев урамӗ. Подрядчик кунта пӗр ҫухрӑм ытла асфальт хунӑ. Шыв юххисене кирлӗ пек лайӑх вырнаҫтарнӑ. Ку юлашки тӗрӗслев. Асфальт пахалӑхӗпе ӑна мӗнле хунине яваплисем маларах тӗпченӗ. Кашни лаптӑкран ҫула касса илсе лабораторире хаклаҫҫӗ. Сӑмахран, Мир проспектӗнчи лаптӑкра кӑлтӑксем пулнӑ. Ҫул тӑвакансен пӗтӗмлетӳ хутне алла илсен хӑш-пӗр вырӑнсене тепӗр хут юсама тивнӗ. Мир проспектӗнче пӗтӗмпе 3 ҫухрӑма яхӑн ҫула тирпейленӗ. Президент бульварӗнче вара унран кӑштах ытларах. Пӗлтӗрте кӑҫал та эпир ҫул тӑвакансен ҫитменлӗхсене пӑхса тӑратпӑр. Енчен те ӑҫта та пулсассӑн ҫитменлӗхсем курнӑ пулсассӑн, асфальт ҫумӑр вӑхӑчӗнче хунӑ пулсассӑн, е ҫумӑр илекен решеткӑсем чалӑх пулсан, е бордюрсем чалӑх пулсан, ҫак ҫитменлӗхсене эпир администрацине кӑтартса тӑратпӑр. Кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул тӑвакансем тӗплӗнрех ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Паянхи куна яваплисем Шупашкарти 17 ҫула йышӑннӑ. Пӗтӗмпе вара 35 лаптӑка комисси хакламалла. Ҫулсене йышӑннӑ хыҫҫӑнах подрядчиксем асфальт ҫине йӗрсем ӳкереҫҫӗ. Ҫулсем хӑрушлӑхсӑр тата паха пулнине кӑтартакан паллӑ пулӗ ҫакӑ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх вӗсен пахалӑхӗнчен те нумай килни паллӑ. Атӑлҫи Вятка тӑрӑхӗнчи автоҫулсен тытӑмӗ кӑҫал Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнчи кӗпере туса ҫитерме шантарать. М7 аслӑ ҫул ҫинче Мӑн Ҫавал урлӑ хывнӑ кӗпер малашне чӑрмавлӑ пулмӗ. Унта паян хӗвел хӗртнине ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗпер патне пыракан ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Нумайлӑха чӑттӑр тесе унта икӗ сийпе асфальт хума палӑртаҫҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн е кӗркунне-ҫуркунне кӳленчӗксем ан пулччӑр тесе шыв юххисем тумалла, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса ҫутатакан юпасем вырнаҫтармалла. Иртсе каякан транспорт пӗр-пӗрин ҫине кӗрсе ан кайтӑр тесе карта тытмалла. Виҫпӳрт салинче пурӑнакансен вара малашне хӑйсен чарӑну павильонӗ те пулӗ. Паян кунта икӗ сменӑпа хӗр 4 ҫын ӗҫлет. Пурӗ 17 техникӑна явӑҫтарнӑ. Веҫех йӗркеллӗ пулсан юсава палӑртнинчен маларах октябрь уйӑх пуҫламӑшӗнче вӗҫлеме пултаратпӑр. Пур ӗҫе те вӗҫлеме 282 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Контрактпа килӗшӳллӗн ҫак ҫулталӑк вӗҫӗнче Ҫӗрпӳ кӗпер ҫывӑхӗнче асфальта тикӗслекен тата юсакан техника пулмалла мар, такӑр ҫул ҫеҫ тӑсӑлса выртмалла. Руль умӗнче ларакансене вара юпа уйӑхӗнчен кунти транспорт пӑкки тарӑхтарма пӑрахӗ. Ҫулсем пирки паян татах калаҫӑпӑр-ха. Ҫитменнине ҫак эрнере ҫул-йӗр хуралҫисем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Унччен вара ытти хыпарсем тавра. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен Общество палати ҫӗнӗ йышпа пухӑнчӗ. Политиксем, усламҫӑсем, тухтӑрсем, журналистсем. Чӑваш Ен Общество палатин ҫӗнӗ йышӗнче пурӗ 33 ҫын. Вӗсенчен 12-шӗ пуҫаруллӑ та пултаруллӑ ҫамрӑксем. Сывлӑх сыхлавӗ, экологи, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, социаллӑ аталанупа транспорт тытӑмӗ. Общество палати влаҫпа халӑха ҫыхӑнтаракан кӗпер. Ҫӗнӗ йыш виҫе ҫул ӗҫлӗ. Пӗрремӗш ларури общество палатин ертӳҫине те суйларӗҫ. Ҫӗнӗ йыш малтанхи пуҫлӑхшӑнах Алексей Судленковшӑн сасӑларӗ. Юнкун вӑл республика пуҫлӑхне общество хастарӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Общество палати тӑрӑшнипе влаҫпа халӑх пӗр ҫыхӑнура. Вӗсем пулӑшнипе тӗрлӗ тытӑмра чылай ыйтӑва татса пама май килет. Ҫӗнӗ йышра пуҫаруллӑ та пултаруллӑ ҫамрӑксем пулни савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество палатине халӑх шанать терӗ. Сӑмахран, Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче сӑнавҫӑсем ӗҫлерӗҫ. Вӗсем сасӑлав саккунпа килӗшӳллӗн тӗрӗс те уҫҫӑн ирттӗр тесе тӑрӑшрӗҫ. Сӑнавҫӑсене ҫитес суйлав кампанийӗсенче те явӑҫтарӑпӑр терӗ Алексей Судленков. Общество палатисене муниципалитетсенче те йӗркелӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче общество хастарӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулӗ. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи общество канашӗн те пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Ҫӗнӗ йыша 15 сумлӑ ҫын кӗнӗ. Пирвайхи тӗлпулура вӗсем канаш ертӳҫине суйларӗҫ, тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Общество канашне йӗркелесе ямалли шухӑша пӗрремӗш хут Шупашкар хулин депутачӗсем хӑйсен 29-мӗш пухӑвӗнче сӳтсе явнӑ пулнӑ. Халӗ вара канаш ӗҫлесе те кайрӗ. Общество канашӗн тӗп тӗллевӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫне уҫӑмлӑ та тивӗҫтерӳллӗ кӑтартса парасси. Влаҫ органӗсемпе ҫынсене пӗрле, пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеме пулӑшасси. Унсӑр пуҫне вӗсен халӑхпа пӗрле тишкерӳсем те ирттермелле, хула проекчӗсене ҫынсемпе пӗрле сӳтсе тата тӗрӗслесе тӑмалла. Пӗрремӗш ларурах хулан ҫивӗч ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗнӗ ача сачӗсем тӑвасси тата ҫулсене машинӑсенчен пушатма тӑрӑшасси. Унсӑр пуҫне ларура общество канашӗн ертӳҫине те суйларӗҫ. Халӗ ӑна Федераци хӑрушсӑрлӑх службин генералӗ, Раҫҫей Геройӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Николай Гаврилов ертсе пырӗ. Ҫак заседанинче 15 суйласа илнӗ чӑваш ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Ҫавсен шухӑшӗпе, ҫавсен голосовать туни пирки мана суйласа илчӗҫ председателем общественного совета. Ҫавӑнпа та эпир пурте пӗрле Шупашкара лайӑхлатас тесе малашлӗхе ӗҫлетпӗр. Шупашкарта ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Кунта республикӑри 21 предприятири хастарсем хутшӑнчӗҫ. Яшсемпе хӗрсен вара хӑйсен проекчӗсене те, ушкӑнпа пӗрле ӗҫлеме пӗлнине те кӑтартма тиврӗ. Вӗсен ӗҫне хакланӑ ҫӗре Алена Алексеева корреспондент та хутшӑнчӗ. Поднимите руки вверх. Put your hands up, I'ma show your spirit. Ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. 3 кун пынӑ слетра ҫамрӑксем президент грантне ҫӗнсе илнӗ проектсене мӗнлерех пурнӑҫ панине кӑтартрӗҫ тата чи аван ӗҫлекен ҫамрӑксен канашне суйларӗҫ. Эпир кунта паян уҫӑлма, выляма килтӗмӗр, ҫынсемпе паллашма килтӗмӗр. Тӗрлӗ предприятисенче ӗҫлекен ҫамрӑксен пӗрлӗхӗн тӗп тӗллевӗ яш-кӗрӗме пӗр вырӑнта ӗҫлеме хӑнӑхтарасси. Ҫак ушкӑнсем ӗҫе вырнаҫакансене коллективпа туслашма тата тӗрлӗ уявсем ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Пӗрле тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнни ҫынсене тачӑ ҫыхӑнтарать. Ӗҫтешсем вара кун хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑта та пӗрле ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти машина тӑвакан заводра ӗҫлекен яшсем вара хӑйсен предприятин гимнне те ҫырма пултарнӑ. Я работаю рабочим на работе, на машиностроительном заводе. Наше место у станка и, между прочим, железо, дерево строгаем, рубим, точим. Форумра тӗрлӗ профессипе тӑрӑшакансем ушкӑнсемпе ӗҫлерӗҫ. Пӗрисем ҫамрӑк тухтӑрсен, теприсем вӗрентекенсен ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Инженерсем те тухӑҫлӑ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсенчен кашниех хӑйсем тӑрӑшакан организацири ҫамрӑксен канашӗн хастарӗ. Унсӑр пуҫне хула е район шайӗнчи акцисемпе уявсене те хутшӑнма вӑхӑт тупаҫҫӗ. Час-часах ырӑ ӗҫсем тӑвакансен шутне те ҫырӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, медик-волонтерсем урамсенче ваттине те, вӗттине те тӗрлӗ чир-чӗртен мӗнлерех асӑрханмаллине вӗрентеҫҫӗ. Это делается для того, чтобы Эпир ҫынсене пурнӑҫри йывӑр вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Шел пулин те, ялсенче ватӑрах ҫынсем нумайрах. Вӗсен шутӗнче пӗччен пурӑнакансем те сахал мар. Пӗрин тӑванӗсем пачах та ҫук, е ачисем аякра пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсемшӗн эпир пулӑшни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир пӗрле пуҫтарӑнса тем тума та пултаратпӑр. Ҫамрӑксен ушкӑнӗсем тӳресене хӑйсен кулленхи ӗҫӗсене кӑна мар, сцена ҫинчи пултарулӑхӗпе те тӗлӗнтерме пултарчӗҫ. Уявра янӑранӑ сӑвӑ-юрӑ ахаль сӑмах кӑна мар. Кашни сӑмахра пурнӑҫа ырӑрах, сывӑрах тума тӑрӑшни палӑрать. Той синевы, сила поколения, той синевы, научное мышление, той синевы, прорыв десятилетия, той синевы, на годы, на столетия. Паянхи кун пирӗн республикӑра ӗҫлекен ҫамрӑксен канашӗсем 130 ытла организацире пур. Ҫулсеренех вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Тӑвакан ӗҫӗсем вара курӑмлӑрах та сумлӑрах. Волонтер, ты тоже волонтеры. Россия все же верит в тебя. Ҫулталӑк каялла республикӑра ҫӗнӗ поликлиника проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫакна сывалама килекене тулли те паха медицина пулӑшӑвӗ парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Сывату ҫурчӗсенче черет пулмалла мар. Тухтӑр патне канлӗ кӗрсе тухма май килтӗр. Пулӑшу ыйтма килекенӗн тата ӑна параканӑн вӑхӑтне перекетлемелле. Ҫакӑ ҫӗнӗ поликлиникӑн никӗсӗ. Паян ку проект республикӑри 18 сывату ҫуртӗнче пурнӑҫа кӗрет. Шупашкарти Осипов ячӗллӗ пульницӑра акӑ алӑкран кӗрекенсене администратор кӗтсе илет. Кӑмӑллӑ пике ҫынсене вӗсем мӗнле тӗллевпе килнине кура ӑҫта каймаллине кӑтартса ярать. Регистратура та кунта уҫӑ. Ҫакна сывалма килекенсем те палӑртаҫҫӗ. Я бы хотела сказать, отметить Эп регистратура пирки каласа хӑварасшӑн. Ятне ҫырса хуни питӗ чаплӑ. Хӗрсем кӑмӑллӑ, тимлӗ, кулса ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Малтан регистратура йывӑҫ чӳречесемпеччӗ. Йытӑ йӑвине пуҫа чиксе пӑхнӑ пекехчӗ. Халӗ кунта ирӗклӗ, чечексем ӳсеҫҫӗ, жалюзи, ҫаксем пурте савӑнтараҫҫӗ. Пӗрремӗш хутра васкавлӑ пулӑшу паракан пӳлӗм вырнаҫнӑ. Ҫакӑ терапевтсен ӗҫне чакарма тата сипленме килекенсен ыйтӑвне тӳрех уҫӑмлатма май парать. Функционаллӑ диагностика вырӑнӗнче хальлӗхе юсав пырать. Кӗҫех вӑл та алӑкӗсене уҫмалла. ЭКГ, УЗИ, талӑкри мониторинг – ҫаксем пурте пӗр вырӑнта. Тӗп хулари Афанасьев урамӗнчи ача-пӑча пульницин алӑкне уҫсанах ҫутӑ та хитре стендсем куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Унта пациента кирлӗ пур информаци те ҫырӑннӑ. Вӑл е ку тухтӑр пӳлӗмӗ ӑҫтине, сывӑ ачасене хӑш кун йышӑнни тата ытти те. Шалти логистикӑна йӗркелесси – ҫӗнӗ поликлиникӑн тепӗр юхӑмӗ. Ку сывату ҫуртӗнче 6 участок. Унти педиатрсем 6 000 яхӑн ачана тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ поликлиника проектпа ӗҫлекен сыватмӑшсенчи улшӑнусене тухтӑрсем кӑна мар, сипленме килекенсем те ырлаҫҫӗ. Ҫитес ҫултан Чӑваш Енри пур сывату ҫурчӗ те ҫак йӗркепе ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлӗ. Тӗп вырӑнта ҫулсем ҫинчи ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗпе лӑпкӑлӑхӗ. Утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Раҫҫейри ҫул-йӗр инспекторӗсем хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Асӑннӑ тытӑм йӗркеленӗренпе кӑҫал 82 ҫул ҫитрӗ. Ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче тӑрӑшакансен ӗҫне ҫӑмӑл тееймӗн. Автомашинӑсен шучӗ ӳссех пырать, ҫул ҫинчи лару-тӑру ҫулсерен кӑткӑсланать. Автоинспекторсен кулленхи ӗҫӗ ҫулсем ҫинчи пӑтӑрмахсен шутне чакарасси. Йӗркене тивӗҫтерес тӗллевпе кӑнтӑрла та, ҫӗрле те, уявра та, канмалли кунра та тӗрлӗ вырӑна ҫитме тивет вӗсен. Иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулӗсенче Чӑваш Енре калӑпӑр пурте ултӑ инспектор пулнӑ пулсан, паян асӑннӑ тытӑмра 600 ытла ҫын вӑй хурать. Професси кунӗнче ӗҫре палӑрнисене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Залра пухӑннисене уяв ячӗпе саламланӑ май Михаил Игнатьев патшалӑх автоинспекцийӗнче тӑрӑшакансене инкеке лекнисене пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн тепӗр хут тав турӗ. Инспекторсем епле сыхӑ пулсан та ҫынсен хӑйсен те асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Кӑҫалхи 5 уйӑхра Шупашкарти ҫулсем ҫинче 210 инкек пулнӑ. Ытларах чухне ҫуран утакансене таптанӑ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем черетлӗ тӗрӗслеве тухса халӑха хӑрушсӑрлӑх пирки тепре аса илтерчӗҫ. Декабристсен урамӗнчи каҫӑсем пӗр-пӗринчен 300 метр хушӑра вырнаҫнӑ. Анчах темшӗн кашниех ҫак инҫӗше парӑнтараймасть. Пӗр хӗрарӑм ҫул йӗркине пӗр шикленмесӗр пӑсать. Киле васкать иккен. Инспектор аллине пӗрремӗш хут лекрӗ вӑл. Хальхинче ӑна кун пек тума юраман пирки асӑрхаттарса каларӗҫ. Тепӗр хут тытса чарсан 500 тенкӗ штраф тӳлеме тивет унӑн. Анчах пур чухне те водительсем кун пек мулкачсене асӑрхама ӗлкӗреймеҫҫӗ. Кӑҫал пулнӑ 79 тӗслӗхре ҫуран ҫӳрекенсене таптанӑ. 6 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 77-шӗ суранланнӑ. Пире икӗ ҫынна ҫуран каҫмалли вырӑнта таптанӑ. Ҫапах та ҫакӑн йышши инкексенче ҫынсене ҫул-йӗр урлӑ юраман ҫӗрте каҫнӑ чухне пулаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнманнине пула ҫакӑн йышши 37 инкек пулнӑ. Вӗсенче 3 ҫынне таптанӑ тесе калас килет. Водительсен те ҫул урлӑ каҫакан ҫынсене ятарлӑ вырӑнсенче каҫӑрса яма тӑрӑшмалла, асӑрхануллӑрах пулмалла. Пешеходсен те ятарлӑ вырӑнсенче кӑна каҫса ҫула каҫса ҫӳремелле кӑна. Тепӗр хӑрушӑ лаптӑк – Гагарин урамӗ. Ҫулӑн кашни енӗпе икшер йӗрӗм транспорт ҫӳрет. Пӗр кинеми хӑрамасӑр ҫӑмӑл машинпа троллейбус умӗнчен юраман ҫӗртен иртсе каять. Тимӗр урхамахсен ӑна ирттерсе яма тивет. Инспектора сӗт туянма васкатӑп тесе ӑнлантарать, каҫару ыйтать. Пӗр сехет пынӑ рейдра ҫул ҫӳрев ӗҫченӗсем йӗркене пӑснӑ 15 ҫынна палӑртрӗҫ. Ҫуллахи кану кунӗсене чылай шкул ачи лагерьсенче ирттерме тӑрӑшать. Шупашкарти Бригантинӑра халӗ 130 ача. Кану вырӑнне епле йӗркеленине тӗп хула депутачӗсем тухса тӗрӗслесе хакларӗҫ. Бригантина лагере никӗсленӗренпе 45 ҫул ытла. Кунта ачасене те канма килӗшет, ашшӗ-амӑшӗ те лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Ытти лагерьсемпе танлаштарсан кунта ахаль отрядсем вырӑнне экипажсем пулни те ачасемшӗн питӗ кӑсӑклӑ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмсем вара чӑн-чӑн каютӑсене аса илтереҫҫӗ. Халӗ кунта 5 экипаж канать. 7 ҫулхи ачасенчен пуҫласа 15 ҫулхисем таранах. Паллах, лагерь хуларан инҫе марри питӗ лайӑх. Тата лагерьте йывӑҫсем питӗ нумай, ҫакна сӑнама пулать. Кунта питӗ илемлӗ, тирпейлӗ. Ачасене ман шутпа кунта питӗ кӑсӑклӑ вӗсене. Вожатӑсем те кунта питех ачасемпе выляҫҫӗ. Хӑйсен вӑхӑчӗсене ачасем ҫине кӑна уйӑраҫҫӗ. Ачасен лагерьте пушӑ вӑхӑт пачах та ҫук. Тӗрлӗ вӑйӑсене, кружоксене хутшӑннипе пӗрлех вӗсем клубра кино каҫӗсем те ирттереҫҫӗ. Лагерьте ачасен сывлӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне те ҫирӗп тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Пӑхрӑмӑр, мӗнле обстановка кунта, мӗнле ачасем мӗнле пурӑнаҫҫӗ. Проверить турӑмӑр душевойсене, комнатӑсене, медпункт кӗрсе пӑхрӑмӑр, мӗнле лекарствӑсем храниться тӑваҫҫӗ. Все, санэпидемстанции это сертификат пор, документсем пур те йӗркеллӗ, пожарная безопасность проверить тунӑ. Столовӑйӗнче питӗ лайӑх. Бригантина Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне лагерӗн хӑйӗн бассейн пур. Хальхи шӑрӑх вӑхӑтра унта ачасем хаваспах шыва кӗреҫҫӗ. Ҫитменлӗхсем енчен кунта вӗсем ҫукпа пӗрех. Чӑн та тӗрӗслевҫӗсем хӑш-пӗр кӑлтӑксене пӗтерме сӗнчӗҫ. Калӑпӑр, тавралӑха ачасемпе аслисем пӗрле тата та хӑтлӑрах, хитререх тума пултарчӗҫ. Депутатсем хӑйсем те аякра юлмӗҫ. Вӗсем волейбол лапамӗ йӗркелеме пулӑшма шантарчӗҫ. Тата тепӗр тӗрӗслев пирки. Вырӑн-вырӑнпа ял тӑрӑхӗсенче хӑйӑр е тӑм кӑларнине асӑрхама пулать. Анчах кун пек тӗслӗхсенче саккуна пӑхӑнса ӗҫленине те шута илмелле. Карьерсене промышленность ҫӗрӗ ҫинче ҫеҫ чавма ирӗк пур. Вӑрнар районӗнче ял хуҫалӑх ҫӗрӗ ҫинче пӗр гектара яхӑн хӑйӑр лаптӑкне тупса палӑртнӑ. Ҫивӗч ыйтӑва Анастасия Алангина корреспондент тӗпчерӗ. Ершепуҫ ял тӑрӑхӗнче пӗр пӗрлешӳ саккунсӑр карьера алтнине палӑртнӑ. Хутсем тӑрӑх кунта курӑк, пахча-ҫимӗҫ е йывӑҫсем кӑна ӳстерме юрать. Лаптӑка тара илнӗ усламҫӑ вара ҫӑмӑл укҫа тума шут тытнӑ. Хӑйсен ҫакӑнта лицензине те ҫавӑнта участокран кӑлараҫ пуль тесе. Мӗншӗн тесен унтан тепӗр чухне ҫулсам ҫуккӑ та. Кунтан ҫул уҫӑлнӑ. Ну, халь ак хам килсе пӑхнӑ тӑрӑх кунта пур кӑлараҫ. Камассам чупкаланине куркалан та. Ҫавӑн пекех йӗркепе килӗшӳллӗн кунта ҫӗрӗн ҫиелти сине уйӑрмалла тата рекультиваци проектне хатӗрлемелле пулнӑ. Анчах усламҫӑ ҫак ӗҫсенчен пӗрне те туман. Иртнӗ уйӑхра кунта Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн ӗҫченӗсем килсе ҫитнӗ, пӗрлешӗве явап тыттарнӑ. Ҫак ҫӗр участокӗнче карьер тунӑ. Вӗсем общество, тулли мар общество хӑйӑрне те бывает тунӑ. Эпир ӑна штраф тыттартӑмӑр 30 пин тарин. Ҫӗрне усӑ курманшӑн тата 25 пин тыттартӑмӑр явап. Ҫӗр пирӗн Раҫҫей Федерацинче закона пӑхса кашни ҫӗр участокӗн хӑйӗн категори пур. И ҫав категорисемпе ҫӗр участокне усӑ курмалла. Ҫитес вӑхӑтра предприяти ертӳҫин карьер лаптӑкне ҫӗрпе хупласа тирпейлеме тивӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗре хӑй тӗллевӗпе усӑ курманнине Канаш тата Вӑрмар районӗсенче те тупса палӑртнӑ. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Валерий Резюков. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗ ҫывӑхӗнче те ҫӗре чавса пӗтернӗ. Анчах та кунта никам та саккуна пӑсман. Ку тӑрӑхра авалхи хула пулнӑ. Чаваканӗсем вара ӑсчахсем. Вӗсемпе пӗрле Елчӗк тӑрӑхӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. 1948-мӗш 57-мӗш ҫулсенче Таяпа пирки нумайрах асӑнма пуҫлаҫҫӗ. Мускав тӗпчевҫисем Алексей Смирновпа Герман Федоров-Давыдов кунта ҫурт вырӑнӗсем тупса палӑртаҫҫӗ. Кирпӗчрен тунӑ мунча е Баскак ҫурчӗ пулнӑ вырӑна та вӗсемех тӗрӗсленӗ. 1942-мӗш ҫулта вара ялӑн ҫурҫӗр пайӗнче Василий тата Борис Каховскисем тӑпра купине касса тӗпчеҫҫӗ. Унтанпа Аслӑ Таяпара археолог ӗҫӗсем пулман. Чӗрӗк ӗмӗр иртсен Шупашкарти гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем каллех хулаша чавса тӗпчеме пуҫлаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кунта студентсемпе ӑсчахсен ушкӑнӗ ӗҫе кӳлӗнчӗ. Хула питӗ пысӑк. Кунта кашни лаптӑкӗнчех чавма пулать. Ну, хальлӗхе эпир ҫак лаптӑка суйласа илтӗмӗр. Пӗр икӗ лаптӑк тейӗпӗр. Пӗрремӗш раскоп пирӗн кунта кӑнтӑр енче пулчӗ, тепри ҫӳлерех, ҫурҫӗр енчерех. Раскопсене эпир ҫурҫӗрелле тата кӑнтӑралла пӑхса мӗн турӑмӑр, чаврӑмӑр. Ҫак лаптӑксем пирӗн ҫӗнӗ материалсем пачӗҫ. Унчченхи тупман япаласем. Ҫӗр чавакансене хӗртсе хӗвел пӑхни те чӑрмантармасть. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Кирилл Вирьялов кӗнекепе тетраде айккине хурса алла кӗреҫе тытнӑ. Ҫак ӗҫ питӗ килӗшет иккен ӑна. Хӑй ҫуралнӑ тӑрӑхра, Тутарстанри Пӳркелте, ашшӗпе, паллӑ таврапӗлӳҫӗпе, пӗрре мар тӗпчев ӗҫне хутшӑннӑ. Халӗ вара хӑйӗн ӑслӑлӑх ертӳҫипе экспедицисене ҫӳрет. Ҫак ӗҫ вӑл питӗ ҫынсене валли усӑллӑ, мӗншӗн тесен эпир истори ҫинчен пӗлетпӗр, хамӑр край чӑваш республики ҫинчен пӗлетпӗр, мӗнле кам пурӑннӑ кунта, мӗн пулнӑ кунта. Ҫавӑнпа эп ҫак ӗҫпе питӗ интереслӗ те. Студентсемсӗр пуҫне ӗлӗк-авал хула пулнӑ вырӑнта истори вӗрентекенӗсене те курма пулать. Ӗлӗкхи хула вырӑнти раскопка пуҫланнине пӗлсен эпир Елчӗк район истори учителӗсем питӗ хӗпӗртерӗмӗр, питӗ савӑнтӑмӑр, мӗншӗн тесен пирӗн ачасене вӗрентмелли теори кӑна мар вӗт-ха, вот практикӑра та кӑтартатпӑр. Халь ҫакӑнта эпир Елчӗк районти пӗтӗм вӑтам шкулти тӑхӑр класс вӗренекен шкулти учитель, истори учителӗсем ҫакӑнта пуҫтартӑмӑр. Хамӑр кӑна мар, хамӑрпа пӗрле ачасене илсе килтӗмӗр. Кунта вон ачасем ӗҫлени курӑнать. Питӗ хӗпӗртеҫҫӗ, питӗ савӑнаҫҫӗ. Пӑртак пӗчӗккиҫ япаласем тупсан та савӑнса хумханатпӑр чӑнах та, мӗншӗн тесен 800 ҫул, 900 ҫул каялла выртакан япала ҫӗр чавса тупсан вӑл тата, мӗнле каламалла, сӑваплӑрах. Ҫӗре чавнӑ пӗрремӗш лаптӑкра археологсемпе вӗсене пулӑшакансем икӗ сакай палӑртаҫҫӗ. Вӗсенче тӑм савӑт-сапа ванчӑкӗ, пулӑ тата выльӑх шӑммисене чавса кӑлараҫҫӗ. Пӑта, икӗ ҫӑраҫҫи, ҫӗҫӗ ҫак хулара 12-13-мӗш ӗмӗрте пурнӑҫ вӗренине кӑтартса парать. Тупнӑ япаласен списокӗ кунпа ҫеҫ вӗҫленмӗ-ха. Археологсем кунта тата тепӗр эрне тӑма палӑртаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне Андриян Григорьевич Николаева асӑнмалли кун. Паллӑ космонавт пурнӑҫран 14 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ пулсан та Шуршӑл салине ӑна сумлакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та ҫаплах пулчӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр пиртен уйрӑлнӑ куна ҫанталӑк та ҫумӑр ҫутарса паллӑ турӗ. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев хӑйӗн юлашки кунне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ирттернӗ. Ҫав кун паллӑ космонавт Шупашкарта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ял спорт вӑййисенче тӗп судья пулнӑ. Те хумханнипе, те ытла хавхаланнипе ӑмӑрту пынӑ вӑхӑтрах унӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Паянхи кун вӑл пирӗн пурнӑҫра сывӑ ҫын, пирӗн вӑл чӗрере пурӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ҫын вилет пулсассӑн, эпир ӑна манса каятпӑр пулсассӑн, ҫын, пӗле калас пулать ӗнтӗ, ҫухалать. Андриян Григорьевич хӑйӗн ырӑ ӗҫӗсене тунӑ майӗн пирӗн республикӑна аталантарма пулӑшнӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра Совет Союз космонавтсем питӗ вӑйлӑ шайра пулнӑ, тӗнче шайӗнче пулнӑ. И вӗсен ҫырӑвӗсем яланах панӑ результат. Экономикӑна алӑнтарма, заводсам тумашкӑн, тӗрлӗ тӗслӗ техника илсе килмешкӗн, ҫул-йӗр тумашкӑн. Шуршӑл музейне ҫулсеренех ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе тӑраҫҫӗ. Кӑҫал кунта «Хӗвел» ятлӑ фонтан уҫӑлчӗ. Унсӑр пуҫне халӗ музейӗн куҫса ҫӳрекен пӗчӗк кӑтарту уйрӑмӗ те пур. Ун валли ҫӗнӗ телескоп туяннӑ. Халӗ музейрен аякра пурӑнакан ҫынсене те тӗнче уҫлӑхӗпе паллашма пулӑшать вӑл. Космоспа хавхаланасси кунти халӑхӑн чунӗнче ачаранах аталанать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Елена Николаева чемпионкӑн та. Пӗчӗкренех пирӗншӗн Андриян Григорьевич вӑл кумир пулса эпир унӑн маттурлӑхӗпе вот ҫитӗннӗ эпир. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑхӑтра урӑхларахчӗ. Ачасем кам пулас килет тесессӗн космонавт пулас килет теттӗмӗрччӗ. Ну, спортсмен пуласси маншӑн вӑл тоже ӗнтӗ вӑл унӑн примерӗпе. Космоса вӗт-ха пурте вӗҫсе каяймаҫҫӗ. Ҫутӑ ҫӑл ятлӑ фольклор ансамблӗ вара хӑнасене Андриян Николаевӑн чи юратнӑ юррине аса илтерчӗ. Вӑл Чечен вӑрҫинче хурахсен ушкӑнне тӗп тунӑ. Раҫҫей пӗрлӗхӗшӗн паттӑрӑн ҫапӑҫса пуҫне хунӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Эйпеҫ шкулӗнче паттӑра халалласа асӑну хӑми ҫакрӗҫ. Елизавета Зайцева тӗплӗнрех хыпарлать. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Игорь Чепунов салтака кайнӑ, пограничник пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл Голицынӑри ҫар училищине вӗренме кӗнӗ. 2000-мӗш ҫулта 23 ҫулти лейтенант Курск облаҫне Украина чиккине сыхлама кайнӑ. Хӑюллӑ салтака ҫулталӑкран Ҫурҫӗр Кавказа янӑ. Аргун хули ҫывӑхӗнчи хурахсене тупса палӑртакан ушкӑна янӑ. Унта вӑл яланах паттӑрлӑхпа тата тавҫӑрулӑхпа палӑрнӑ. 2002-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пограничниксем ҫӳллӗ сӑрт ҫинчи ҫӗр хӑвӑлӗнче бандитсен ушкӑнне асӑрханӑ. Игорь Чепунов хурахсем патне пӗччен шуса пырса шӑтӑка граната ывӑтнӑ. Унта вара боевиксен ҫар хатӗрӗсем те упраннӑ пулнӑ. Вӗсем пӗр харӑсах сирпӗннипе сывлӑш хумӗ салтака ывӑтса янӑ. Ҫакӑнта паттӑр ентешӗмӗр пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗпе Игорь Чепунова вилнӗ хыҫҫӑн Хӑюлӑх орденӗпе чысланӑ. Эйпеҫ шкулӗнче салтак пурнӑҫран уйрӑлнӑ куна ҫулсеренех аса илеҫҫӗ. Кӑҫал та пӗрле вӗреннӗ юлташӗсем, тус-тантӑшӗсемпе тӑванӗсем пӗрле вӗреннӗ шкулта пухӑнчӗҫ. Игорь Чепунова халалласа ун ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Ҫавӑн пекех кашни ҫулах ӗнтӗ йышӑнтӑмӑр турнир мини-футбол республика шайӗнче ирттерме. Турнир ирттерме ӗнтӗ, конечно, питӗ, питӗ пысӑк тав калас килет ман пограничный братствӑна. Паттӑрсен ячӗсем яланах халӑх асӗнче. Игорь Чепунов ҫитӗнекен ӑрушӑн чӑн-чӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ эйпеҫсем. Утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре юрату, ҫемье, шанӑҫ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв ҫемьен чӑн-чӑн управҫисене Петӗрпе Феврони мӑшӑра хисеплесе ҫуралнӑ. Ӑна темиҫе ҫул каялла ҫеҫ паллӑ тума пуҫланӑ пулин те вӑл чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Ҫак кун нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсене чыслаҫҫӗ. Уява пухӑннӑ мӑшӑрсенчен кашниех телейлӗ те пуян. Вӗсем чылай ҫул пӗрле пурӑнса юратӑва упраса, ҫемье ӑшшине сыхласа хӑварма пултарнӑ. Пархатарлӑ ывӑл-хӗр ҫуратса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫитӗнтернӗ. Ҫемье ҫирӗплӗхне тӗреклетмешкӗн сумлӑ тӳпе хывнӑ мӑшӑрсем юратупа шанӑҫшӑн ордена тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Канаш хулинчи Вячеславпа Нина Игнатьевсем те пулчӗҫ. 52 ҫул пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Тӑватӑ ывӑл, тӑхӑр мӑнук. Пӗр мӑнукӗн ача пур, вӑл пирӗн кӗҫӗн мӑнук пулать ӗнтӗ. Йыш пысӑк пирӗн, хамӑр кӑна пуҫтарӑнас пулсан тепӗр 20 ҫын ытла пуҫтарӑнатпӑр. Чи малтанах пӗр-пӗрне ӑнланма пӗлес пулать. Юрату, малтанхи ҫулсенче юрату кирлӗ. Кайран юрату вӑл кӑшт айккинелле пӑрӑнать вӑл, мӗншӗн тесен куҫать ачасем ҫине куҫать. А пӗр-пӗринпеле ӑнланма лайӑх мар самантсем пулнӑ чухне пӗр-пӗринпе калаҫса илме пӗлес пулать. Вот ҫав кирлӗ. Нумай ҫул килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрсем ҫемье ӑнӑҫлӑхӗн вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та мӑшӑрӗпе чылай ҫул пӗрле. Ҫавӑнпа ҫемье пӗлтерӗшне пысӑка хурать. Иван Яковлев патриарх та чӑвашсене халал панӑ май ҫемьесене мала хума чӗннӗ. Ҫемье халалӗсем чӑвашсем хушшинче яланах ҫирӗп пулнӑ. Ҫав тупрана лайӑх сыхласа упрӑр. Ҫемье телейӗ пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен сыхланакан шанчӑклӑ хӳтӗлев, тенӗ вӑл. Юрату ҫемье шанӑҫ кунне халалласа эрнекун Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче тата Амазони этнокомплексра та хаваслӑ уявсем иртрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемпе 25 ҫул ытла пӗрле алла-аллӑн тытӑнса утакансем темчченех юрласа ташласа савӑнчӗҫ. Ҫемье юрату шанчӑклӑх кунне Раҫҫейре 2008-мӗш ҫулта ирттерме пуҫланӑ. Унӑн палли вара салтак тӳми чечек. 13-мӗш ӗмӗрте пурӑннӑ Муром Петӗрпе Феврони ҫветтуйсем ячӗпе бал тӑваҫҫӗ ӑна. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче те ҫак кун ҫемьесем ҫийӗн телей кайӑкӗсем ҫеҫ вӗҫрӗҫ тейӗн. Савӑнӑҫ сӑн-пите тата та уҫӑлтарса ярать. Куҫсенче ытам тулли юрату. Пурте хавхалануллӑ та ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кунта. Салтак тӳми чечекне пур ҫӗрте те курма пулать. Кунта пирӗн нумай ачаллӑ ҫемьесене хисеплетпӗр. Мӗн чул кунта питӗ ҫав тери уяв настроениллӗ ҫынсем пухӑннӑ. Ҫемьесем, вӗсем пурте хаваслӑ, вӗсем пурте ачисемпе, ҫемьесемпе кунта пухӑннӑ. Ҫавӑншӑн сире ҫывхарса килекен питӗ пысӑк уяв ячӗпе саламлатӑп. Пурте телейлӗ пулӑр. Евгенийпе Светлана Беловсем ҫак куна ҫулсерен паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява вӗсем Кирилл тата Артем ывӑлӗсемпе, Карина хӗрӗпе килнӗ. Ҫемье вӑл пирӗншӗн темӗн те. Ҫемьере пирӗн. Эпир савӑнӑҫлӑ пурӑнатпӑр. Если пирӗн пурте чирлеместпӗр, пурте веҫех пур темелле ӗнтӗ. Ҫемье пирӗншӗн пӗтӗмпех вӑл. Ҫемье пирӗн вӑл яланах савӑнӑҫлӑ кунсем, савӑнӑҫлӑ пурнӑҫ. «Амазони» этнокомплексра вара 25 ҫул пӗрле пурӑнакансене чысларӗҫ. Ҫакна 11-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ тӗп хулара. 50 ҫул ытла кӑвакарчӑнсем пек кӑлтӑртатса пурӑнакан Николай тата Екатерина Сайкинсем, Юрий тата Галина Степановсем Мускав район администрацийӗн Тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. 79 ҫулти Юрий Романович тата 75-ри Галина Яковлевна мӗнле тӗл пулнине, пӗрремӗш хут юрататӑп тесе каласа чуптунине ӗнерхи пекех астӑваҫҫӗ. Геннадий тата Эльвира Семеновсем, Георгий тата Александра Филипповсем, Митхат тата Ильсия Нафиковсем юратупа шанчӑклӑх медальне тивӗҫрӗҫ. Александра Кузьминична мӑшӑрӗпе Канаш районӗнчи Сиккассинчи сывату ҫуртӗнче паллашнӑ. Практика тухакан ҫамрӑк медсестрана кунта вӗренме кайма справка илме килнӗ Георгий Исаевич тӳрех асӑрхать. Ҫавӑнтан вара 40 ҫул ытла вӗсем алла-аллӑн тытӑнса утаҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере икӗ ача, хӗрпе ывӑл ҫитӗнсе ӳснӗ. Иккӗшӗ те ҫемьеллӗ. Вӗсен ачисемпе эпир тӑратпӑр. Мӑнуксем пирӗн. Икӗ мӑнук кунта, тепӗр виҫҫӗмӗшӗ пӗчӗкрех-ха, кунта килеймерӗ. Ҫемье ӗнтӗ вӑл пирӗншӗн пӗрлӗхлӗх и чи кирли вӑл юрату пурри ҫемьере. Ҫав юратупа эпир пӗрле яланах пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнатпӑр. 40 ҫул таран. Ку питӗ кирлӗ уяв тесе шутлатӑп ҫемьесемшӗн. Мӗнле калас, вӑл пӗрлештерет ҫемьесене. Мӑнуксемпе пӗрле пулма ҫак праздникре тӗл пулса, тӑвансемпе тӗл пулса пӗрле паллӑ тума. Курма килнисем нумай ҫул пурӑнакан телейлӗ мӑшӑрсем ҫине ӑмсанса та юратса пӑхрӗҫ. Юратупа шанчӑклӑх ҫемьере хуҫаланмалла. Ҫакӑ чи малта тӑмаллине палӑртрӗҫ уява хутшӑнакансем. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ҫӗрпӳри Тихвин мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче пӗрремӗш хут ярмӑркка виҫӗ ӗмӗр каяллах иртнӗ. Унта паян та хамӑр республикӑра пурӑнакансемпе танах кӳршӗ регионсенчен те сутуҫӑсемпе хӑнасем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара кунта Тихвин ярмӑрккипе пӗрле Акатуй та уявлаҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв эрнекун кӗрлеме пуҫларӗ. Канмалли кунсенче вӑл малалла тӑсӑлать. Шӑхлич, чӑх-чӗп, хур-кӑвакал сассисем, илемлӗ юрӑ-кӗвӗсем аякранах илтӗнеҫҫӗ. Тихвин ярмӑркки мӗн авалтан суту-илӳ уявӗ кӑна мар, культурӑпа йӑла-йӗрке пӗр-пӗринпе курса калаҫмалли, чунпа канмалли вырӑн пулнӑ. Паян та ҫаплах. Ҫӗрпӳре ҫуралса ӳснӗ Людмила Рудченко тахҫантанпах Ростов тӑрӑхӗнче пурӑнать. Ҫапах та Тихвин ярмӑрккине май килнӗ таран килсе ҫӳретӗп тет. Туртать ҫакӑнта тӑван ҫӗршыв. Тӑван ҫӗршыва килсе курас тесе ыттисем килеймерӗҫ, эп пӗчченех килтӗм ҫакӑнта. Питӗ савӑнатӑп, веҫ куратӑп, веҫ мӗн чухлӗ ҫын. Несӗлсен пуянлӑхне манӑҫа кӑларас мар тесе кашни ял тӑрӑхӗ хӑй картишне хатӗрленӗ. Мӗн кӑна кӑтартса паман пуль кунта ҫӗрпӳсем килен-каяна. Тырра вӗтетмелли ал арманӗ те, ҫӑм арламалли урапа та темӗн те пур кунта. Эпир авӑн ҫапатпӑр. Ӗлӗк атте-аннесем ҫакӑн пек авӑн ҫапнӑ. Пин аннесем сахалрах ҫапнӑ, кукаҫи-кукамисем ҫапнӑ ҫавӑн пек. Вот ҫавсен йӑли-йӗркисене манас мар терӗмӗр кӑҫал. Пӑртак кӑтартса парас терӗмӗр. Ярмарка вӑхӑтӗнче иртекен концертсемпе конкурссене, ташӑ каҫӗсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсене уява килекенсем яланах йышлӑн хутшӑннӑ. Ачасем пирки те манман, вӗсем валли кунта ир-ирех чуччусем, вӑйӑ лапамӗсем ӗҫлеме тытӑннӑ. Тихвин ярмӑрккипе пӗрле Ҫӗрпӳре Акатуй та паллӑ турӗҫ. Ҫуракине пӗтӗмлетнӗ май йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӗҫре палӑрнисене чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫак шӑматкун вара Шупашкарта федераци шайӗнчи Сабантуй иртет. Чӑваш Ене 41 регионти хӑнасем килсе ҫитмелле. Вӑл шутра Тутарстан Республикин пысӑк делегацийӗ тата вӗсен президенчӗ те Рустам Минниханов. Тутарсемпе пушкӑртсем уявлакан йӑла Раҫҫей шайӗнче 18-мӗш хут пулать. Утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремпе управҫӑ анне монуменчӗ умӗнче Тутарстанри тата Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗсем, халӑх ӑсталӑхӗсен куравӗсем, наци кӗрешӗвӗ пулать. Сабантуйра тутар апат-ҫимӗҫне астивме, сувенирсем туянма май пулӗ. Уяв программи чӑнах та пуян. Наци телекуравӗ вара уява тӳрӗ эфирта ирхи 11 сехетре пӑхма сӗнет. Ҫуллахи шӑрӑх кунсене нумайӑшӗ уҫӑ сывлӑшра ирттерме тӑрӑшать. Парксем, скверсем, ача-пӑча вылямалли лапамсем нумай халӑх ҫӳрекен вырӑнсем пулса тӑраҫҫӗ. Вулама юратакансем валли вара ятарласа ҫуллахи вулав залӗсем йӗркеленӗ Шупашкарта. Тӗслӗхрен, кашни кӗҫнерникун тӗп хулари Константин Иванов скверӗ литература юратакансене хапӑлласах кӗтет. Ҫуллахи вулав залне Константин Иванов скверӗнче йӗркелени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кану лапамӗ Шупашкар кӳлемӗшӗпе Атӑл хушшинче вырнаҫнине кура кунта пӗрмаях халӑх йышлӑ. Ҫавӑнпа та электронлӑ библиотекӑри кӗнекесене вулакан ҫынсен шучӗ ӳссех пырать. Вулав уявӗ виҫӗ пайран тӑрать. Малтан кӗскен кӑсӑклӑ теори параҫҫӗ, унтан курма килекенсем хӑйсем сӑвӑсем е калавсем вулаҫҫӗ. Кайран ачасене тӗрлӗ вӑйӑсем выляттараҫҫӗ. Паянхи программӑра пирӗн юрату ҫинчен, ҫемье ҫинчен, пӗрлелӗх ҫинчен халалланӑ сӑвӑ конкурсӗсем пулаҫҫӗ. Пуҫа тӑхӑнмалли веноксем чечексенчен тӑватпӑр эпир кунта паян. Ҫынсене ромашкӑсем валеҫетпӗр. Юратнӑ ҫынсене ромашкӑсем пама мастер-классем тума мастер-классем ирттеретпӗр ӗнтӗ ачасемпе. Если хулари ҫынсене илсен, кунта паян хӑйне валли интереслӗ самантсем ачасем те, аслисем те, ваттисем те пурте тупма пултараҫҫӗ. Атӑл ҫыранӗнчи вулав залне кашниех килсе хӑй юратнӑ хайлава вуласа кӑтартма пултарать. Таня Быковская, тӗслӗхрен, ҫакӑн евӗр уявсене яланах хутшӑнма тӑрӑшать. Хӗрӗн пухмачӗнче халӗ парнесем те сахал мар. Кам сире юратать, кам сире ачашлать, куҫ хупмасӑр ларать каҫхине. Хӗлӗн-ҫӗлӗн ӗҫлет, ӗҫтерет, ҫитерет. Ку вӑл пирӗн юратнӑ анне. Кунта килни вулакансене халӑх умне тухса сӑмах калама хӑнӑхма та, шикленнине сирсе яма та пулӑшать. Уява хутшӑнакан ачасен те вулас кӑмӑлӗ сӳнмӗ, мӗншӗн тесен кашниех пылак парне параҫҫӗ. Сӑмах май, ҫакнашкал ирӗклӗ вулав лапамӗсем Шупашкарти ытти вырӑнсенче те пур. Наци библиотекин картишӗнче те тӳлевсӗрех кӗнекесем илме пулать. Уҫӑ сывлӑшри вулав залӗ кашни кунах тӑххӑртан каҫхи улттӑччен ӗҫлет. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Дидюков. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Кокель ячӗллӗ пленэр ӗҫлеме пуҫларӗ. 12-мӗш хут иртекен пултарулӑх мастерскойӗ утӑ уйӑхӗн 18-мӗшӗчченех пулать. Унта паллӑ ӳнерҫӗсем, пултаруллӑ ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарӗҫ, ҫӗнӗ картинӑсем ҫырӗҫ. Украина, Тутарстан, Ярославль, Кемӗр, Саранск. Пленэра художниксем хӑш тӑрӑхсенчен килнине шутласа та пӗтерме ҫук. Пурне те вӗсене ҫулсерен Турханта иртекен ӳнер уявӗ туслаштарать. Кокель ячӗллӗ пленэра Патӑрьел районӗнче 2007-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унтанпа кунта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен, Украинӑпа Беларуҫрен килнӗ 100 ытла художник хутшӑннӑ, ҫӗр-ҫӗр картина ӳкернӗ. Уява пухӑннисем Алексей Кокель ячӗ пархатарлӑ ӗҫсем тума хавхалантарнине палӑртрӗҫ. Ҫитес ҫулсенче тӗнчипе паллӑ ӳнерҫӗн музей ҫуртне юсаса ҫӗнетесшӗн. Вӑл унта ҫуралса ӳснӗ, ачалӑхӗ те ҫак пӳртре иртнӗ. Ҫурта ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртме хыснаран 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта кӗлӗ ҫурчӗ, палӑк, картина галерейи уҫма, канмалли вырӑн тума та палӑртнӑ. Кунта вӑл тоже ӳснӗ ҫакӑнта пӗрле вӗсене кукаҫи ӳстернӗ. И кукаҫин ҫурчӗ ҫакӑнта килет. Ӑна вара ылмаштарсан, хӑйӗн вырӑнне лартсан вара проектсем тӑрӑх ӗлӗкрех мӗнлерех пулнӑ, мӗне картишӗ мӗнле пулнӑ кунта, мӗнле витисем, унтан тата пусӑҫ та пулнӑ, унта мунчи та пулнӑ. Йӗркелесе тӑвасшӑн ӗлӗкхи мӗнле пулнӑ кукаҫи чухнехи пекех. Халь ҫак ҫурта ларакан ҫурта илсе килеҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫуртне тӑваҫҫӗ. Ну, ҫав ҫурта ӗнтӗ кунта илсе килеҫҫӗ. Илсе килеҫҫӗ ӑна. Ну, хӑш-пӗр пӗренисем, наверное, может, улӑштараҫҫӗ. Кунта крыши, мӗнӗ темскерсене, конечно, халь ҫӗнӗ майпа туса хурасшӑн. Пленэр программи пуян. Ӳнер ӑстисем уҫӑ сывлӑшра ӗҫленисӗр пуҫне республикӑри районсемпе хуласене те ҫитме палӑртнӑ. Ӳнерҫӗсем Чӑваш Ен илемне пир ҫине куҫараҫҫӗ. Пленэрта ҫуралнӑ ӳкерчӗксемпе Турханти Алексей Кокель ячӗллӗ музейре тата Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллашма май пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Цыпленков. Футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ Раҫҫейре иртни пире тата та нумай калаҫтарӗ-ха. Патӑрьелсем вара ӑна яланлӑхах асра тытӗҫ. Ҫӗртме уйӑх пуҫламӑшӗнче кунта ҫӗнӗ футбол уйӗсем уҫӑлнӑ. «Паттӑр» спорт комплексӗ ҫывӑхӗнче уя хута яма республика пулӑшнӑ. Паллах, Патӑрьел район администрацийӗ те аякра юлман. Пирӗн Патӑрьелӗнче футбола юратакан ҫамрӑккисем те, ваттисем те нумай ӗмӗтленнӗ. Ҫаксене шута илсе эпир пӗлтӗр республика программине хутшӑнса ҫак футбольный полесене ремонт тӑвакан программӑна хутшӑнса 10 миллион пире республика пачӗ, 800 000 хамӑр бюджетран уйӑрса турӑмӑр ӗнтӗ. Йӗри-таврашне акса пӗтерес тата хитрелетес тесен те эпир 238 000 кӑҫал 18-мӗш ҫулта тоже ӗнтӗ хамӑр бюджетра хурса илемлетсе майласатӑмӑр ӗнтӗ. Футбол уйне уҫни лайӑх та, унпа тухӑҫлӑ усӑ курмалла-ҫке. Ку тӗлӗшпе район ертӳҫисен пӗр иккӗленӳ те ҫук. Кунта базара каларӑм те, ватти те, вӗтти те ҫак полеран тухма пӗлмесен те. Ҫакӑн пек полесем пирӗн республика территорийӗнче нумай пулсассӑн та ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек пысӑк футболистсем Россия тӗнче шайӗнче футболистсем пуласси куҫ умӗнчех. Ачасен куҫӗсем чӑн та ялкӑшаҫҫӗ ҫеҫ. Темп клуба ҫӳрекенсем мечӗке пӗр-пӗринчен туртса илессишӗн хавхаланса чупаҫҫӗ. Максим Ефремов кунта кашни кун тренировкӑна ҫӳрет. Поле питӗ лайӑх, вӑл мана питӗ килӗшет. Кунта сцеплени лайӑх. Кунта чупма йывӑр мар. Эпир командӑпа тренера питӗ хисеплетпӗр. Тренировкӑсем лайӑх пыраҫҫӗ унпа. Вӑл пире финсем вӗренет. Арҫын ача Мускаври ЦСКА командӑна лекес ӗмӗтпе пурӑнать. Унпа пӗрле мечӗк пайлакансем те нумайӑшӗ пурнӑҫне футболпа ҫыхӑнтарасшӑн. Салари яш-кӗрӗм ӗмӗчӗсем ҫилпе вӗҫсе ан кайччӑр тесе самай тӑрӑшаҫҫӗ Патӑрьелте. Пирӗн общественный тренерсем нумай ӗҫлеҫ. Ачасемпе вот Белинов ҫуран тӑрӑшса килетпӗр вӑл. Кунта та ирттерет тренировка хӑйӗн килӗ умӗнче те ирттерет. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнап, что пирӗн районта ҫав ҫынсем пуррисемшӗн. Толчок, наверное, питӗ пысӑк пулать. Ак чемпионат мира хыҫҫӑн хамӑр барда ирттернӗ хыҫҫӑн футбола тата вылякансем нумайланса пырӗҫ шутлап. 60 тата 90 метр лаптӑкра чупма нимӗн те чӑрмантармасть. Ку уйра республика шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те май пур. Паллах, аслисем хавхаланса мечӗк хӑваланине курсан шӑпӑрлансен те чупас килет. Вӗсем валли Комаров урамӗнче ятарлӑ уй хатӗрленӗ. Пӗчӗкскерсене спорта юратма хӑнӑхтараканни Юрий Белинов. Хӑйӗн ҫурчӗ умӗнче йӗркеленӗ лаптӑкра 9 ҫул тултарман ачасем выляма пултараҫҫӗ. Кунтах сӗтел ҫинче теннис та пур. Чупса ывӑннӑ хыҫҫӑн батут ҫинче сиксе киленме те пулать. Ӑҫтан нухрат тупнӑ-ха? Уйрӑм предприниматель ҫакна йӑлтах хӑй укҫипе тунӑ. Ӗҫлеме вара юлташӗсем нумай пулӑшнӑ. Ҫакӑнта 600 000 тенкӗ кӑларса хунӑшӑн пӗрре те ӳкӗнмест вӑл. Идея появилась еще в дальнем детстве. Ача чухне уйра япӑх условисенче мечӗк хӑваланӑ чухнех ҫакӑн пирки ӗмӗтленнӗ эп. Малтанласа пӗчӗккисене шӑпах ҫакӑн пек вырӑн кирлӗ. Лайӑх футболист пуласси ҫакӑнтан пуҫланать. Кунта кӳршӗ урамран та ачасем ҫӳреҫҫӗ. Хӗлӗн-ҫӑвӗн мечӗк хӑвалама май пур. Сивӗрех чухне пӗчӗк уя ӑшӑтма та пулать иккен. Ачалӑх телейлӗ те сывӑ ирттӗр тесе пур майсем те тума тӑрӑшнӑ маттур предприниматель. Наци телекуравӗ Раҫҫей футболисчӗсене те, сире те, пурне те ӑнӑҫу сунать. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.